Lungdam hang ei guai, tuni Pa Mungte maw, amau i thupha san ni, amau i lungdam ni in ah, a khual a tual panin a kikaikhawm thei hi ciang maw, nakpi takin lungdam hang. A khual a tual ci nidang inn lam bang hileh khe tawh kipai ciatciat a maw, tua mun dang gamlapi pana i kiphak ciang kivei ngaungau, gil zong kial ngaungau ahi mah bangin ah, US dong mah tua bang mah nungta vek vive mah suak hang mate. I khe tawh pai i hih nawn sam lo hang, mawtaw tawh gamlapi tak nai khat val vive pan kikaikhawm hi ciang maw. In a khual a tual pan a kimu khempeuh lungdam hang cih maw, gen masa nuam ing. Tuni pen kei hi tengah a dam lo penpen khat thugen dingin ah hong ding thei kha ing. Siampipa in ah nungkal in ah hun zang ding gen ciangin ah kisangin ah, aw ai ve, hih theih bangin ah kei hong ding ning ei ci-in ah, tua khit lian le ka buhkhung suak peuhmah in ah, ahi zong ka ngaihsutsut cianga Siangsawn sungah tavuan khat kipia in sep ding khat a om lian a i kiman khit nak leh, kei tua ci pian veng aw, pil kei veng aw, siam kei veng aw, dam kei veng aw ci nemnum in ah, kikhiat nelnal kei, nusia kei cih dan na tam pha lo. Ahih tak ciang kei zong ahih theih bangin hong ding teitei suak ing. Tua hi kei leh hiah ka siampite khatpeuh uh, upate khatpeuh a khiat thei hi ing maw. Ahi zongin ah hong hanciamteh ta suak ing in hong theihsiam un maw. Hi in ah inntekte thupha ngah mahmah mate. Hih inn i neih limlim pen den in ah Muangno in i cih mah bangin ah Pa Mung tawh mate a nih vua thungetna tawh a ngah ngiat hi maw kai ve maw. Etteh huai mahmah. Inn lianpipi, inn hoihpipi a nei tampi tak om mah hang. Inn hoih bangzahta nei i hiam, sum bangzahta hau i hiam cih hi kei zaw in ah, hih inn hoih i neih theih pen koici bangin nei i hiam, sum i neih theih pen bangci nei i hiam, bangci hau i hiam cih pen Siangsawn nuntakna sungah a thupi penpen na hi zaw hi. Pilna bangzahta nei i hiam, buaih degree koitan sin in ah ko bang lukhu nelkai tampi tak i thuap zongin ah, tua i neihnate sangin ah tua pen bangci ngah na hiam, koi bangin kalsuan in tua tan tung na hiam, tua pen koici kepcing na hiam cih pen Siangsawn Pasian i hong pattahna sungah tua thupi zaw hi. Tua mah bangin ah amau Pasian tung kinga ngiat in ah, ahi zawhna, ahi theihna mun tawh mate om tiuteu hi maw kai ve, Pa Mung bang kingkeng mawk, nak lungmuan luai maw kai ve. Den bang a lasak dan bang mate amah bang lungmuan sak phadeuh lai ven. Kiukiu mawk. Na siasa mahmah ing maw, etteh tak mahmah. Hih tengah na seppihte in zong, business seppihte in zong na etteh theihna uh tampi tak om mate. Tuate pen amah i hoihna hi maw kai ve. Amah i phatna, Pasian i thupha piakna teng aman, a manpha zang thei mate. Mawk suaksak lo. Tua tawh hi in ah, tuni ciang hong tung thei suak ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Ko zong amah pen ka it mahmah uh, ka muan mahmah uh hi in ah. Tua mah bangin ah amau thungetna tawh hong pang lian ahih tak ciangin ah ko zong khual tual panin ah kikaikhawm in ah sep loh phamawh thu hong piang hi lele maw. I neih man, i vei man cih zong hi mah napi in, ahi zong amau i thungetna pen Pasian in a dawn manin ah hong piang hi zaw hi cih maw. In ah Pasian thu gen ding hi ciangin ah nuntakna thu siangtho mun khat hong teel ning. Nuntakna thu siangtho a lian 216, a neu 12 maw. Zu le vate in amau sung pan a piang tate tawh a nuntak nadingin bu a suang mah bangin thupha piaksa suan le khakte in na khang tawntung nopsakna a paisuak khaici kidim tawntung ta hen ci-in a tenna innpi a lam ding uh hi. Zu le vate in zong amau i ten nading mate, bu a lam mah bangin ah eite in zong i ten nading innpi mate lam ding hi ci-in ah Pasian in hong pia ngiat hi. Tuni in ah innpi a nei ta hi hang. Innpi cih ciangin ah Siangsawn Pasian in a kipat cilin ah amah Pasian om in ah, tua khit ciangin ah aman Siangsawn innpi mah na na bawl masa pah hi. Tua innpi mah tawh na om in ah tua innpi sungah mang hi maw. Tua mah bangin ah tapa Pau Cin Hau hun lai in ah aman Pasian khamit tawh mu in ah sam in ah a na hopih laitakin ah Pasian pen tapa Pau Cin Hau i muh theih dingin ah vantung pan hong tuaksuk in ah, tua hong tuaksuk a om ka muhna ah a innpi tawh hong tuaksuk in ka mu hi na ci tektek se hi ve. Innpi mah Pasian in na thupisak. Tua mah bangin ah ka tapa Pau Cin Hau pen note i belh ding innpi hi hong ci ngiat. Tua mah bangin ah leitung mihingte hong piansak tak ciangin ah vantung panin ah amah i hoihna khempeuhte, leitungah a bawlsa na khempeuhte tawh phat dinga leitungah mihingte hong paisak ngiat in ah, Kha Siangtho i sungah hong omsak in ah, hih i pumpi pen Kha Siangtho i om nading innpi hong suaksak in ah, tua mah bangin ah i paina, i kipat ciangin ah innpi mah ciahto kik dingin ah, amah in innpi nasepna vive tawh hong kalsuanpih in ah, tuni in ah hiah inn a suang ding hi hang. Hih tuni inn i neihna pen leitungah i om nadingin ah a kisam hi mah hi. Ahi zongin ah Pasian in tuni in ah, den a ka cih dan ah, hih i neih zawh pen thupi mah hi. Ahi zong bangci nei i hiam? Pasian i deihna tawh a nei uh hi maw kai ve. Thu ngenngen in Pa Mung bang na kiging nai pha lo in ah hong piangto kei khawng hi leh kilawm phial zah dong a mate. Pasian in na sem. Tu in ah Pasian lam panin ah thupiakna zong tampi tak om in ah, USA te pen kalsuan ding tampi tak hong om mate. Tu in ah kal masa bang inn hi pah phot ahi ve. Pasian in a bawl masak penpen inn. Siangsawn pawlpi USA te in ah a kipat masakna inn hi photphot. A ban bel tam lua. Ahi zongin ah Pasian in zong an a bawl ciang a vangliatna le a innpi vangliatnate gawmkhawm in ah ni bawl. Tua khit tak ciangin ah ni le amah i vangliatna lim puakhawm gawmkhawm in ah khate bawl in ah leitung aksite mate a banbanin bawl in ah amah i vangliatna le a hih theihna le a vangliatna a bawlsa na khatte gawm toto, gawm toto in ah khang 300 sim tun mihingte zong sim ding hi ta hi ve. Tun Pasian in Pa Mung piangsak, Pa Mung a piansak tak ciangin ah ama i lim le mel le Pa Mung i lim le mel gawmkhawm in ah a tate hong piang, a tate in amah sun in Pasian zong a sun hi pah hi. A tate khang ah zong tua mah bangin ah ama i vangliatna le Pa Mung i melte kizom, kizomzom ding. Mihing khat in mel tul val bang a nei hi in ah tua pen ama i khang 300 sim ah kizom ding hi ta hi ve. Tua ahih manin ah amau tu in ah a kipat ciangin ah inn hong suang ta uh hi. Tua hangin ah inn lutna lungdamna Siangsawnte inn nei hang ei, lungdam hang ei ci-a mi tungah kipak kisial a mate, kisak theihna hi lo in ah bangci nei i hiam cih len tiuto a Pasian tungah lungdam ni hi maw. Pasian minthang ta hen. Tua hi in ah Siangsawnte i ngeina sungah, kalsuanna sungah pen upna i cih pen den in zong mate gen, tampi tak gen, palaite zong, U Khupte khawng in ei zong tampi tak gen mah hi. Siangsawn pen zuih dan pen siangtho lua mahmah, simple lua mahmah, siangtho lua mahmah hi ziau. Pasian thu na up a na zuih leh a siangtho taka zui ding. Tun upna dang tampi tak zong amau i zuih ding tampi tak om mah hi ve. A tuate zong amau i zuih nading a siangtho takin a zui kei maw? A zuih kei leh amau i tunnopna un bang lak a tung peuhmah ding. Tua upsak hi ziau, vai siang lua. Tua zuih lopi in ah kuamau zong tungtuan lo ding. Siangsawnte zong ko i nuntakna thu siangtho zui lopi, Pasian tapa Pau Cin Hau i sawl thute mang lopi, zui lopi in Siangsawn gamnuam tun nading lampi om lo. Tua mah bangin ah Muslim in zong amah i sepna bang a sem kei maw? Buddhist ten zong amah i sepna bang a sem kei maw? Tuate buaipih lo, kisai lo hi ziau. Upna sungah khat i din tak ciang a dangte simmawhna, neubawlna hi lo, kibuaipih man lo hi ziau. Tua tawh a siangtho nuntakna, a siangtho kalsuanna tawh a kikalsuan bek hi a, kim le paam tawh kibuai man ta dihdih lo in ah tua pen upna hi. Pasian thu sungah upna pen a thubulpi penpen hi in ah upna lo tawh bangmah piang thei lo hi. Ahi zong na up khit leuleu ah leh tua upna pen a ngiam penpen hong hi ta leuleu ahi ve. Pasian in Nuntakna Thu Siangtho sungah, Nuntakna Thu Siangtho a lian 112 a neu 8na sungah, upna sangin zuatna thupi zaw a, zuatna sangin zuihna thupi zaw hi na ci ziau. Upna pen thupi lua mahmah, upna lo tawh bangmah piang thei lo hi napi in na up melmal bek tawh, tua bel thu kivaihawm thei lo. Na zuat kul, Pasian kiang na zuat kul, Pa Pasian aw, kei hiah om ing, na omna na kigen kul, na zuat kul, na kalsuan kul. Zuan cih ciangin ah tu melmal na omna munah na om tawh kingah lo in ah i dinkhiat zek mah, i kalsuan zek mah a kul kei maw? Tua mah bangah hiah Pa Mungten zong a sepna uh tampi tak om e maw? Ban gen leng tampi tak om ci ni ei. Ei i muh loh ah zong a sep uh tampi tak om. Pasian kiang na ki-ap ngekngek tua zuan a, a kalsuan tak ciang a upna i gah hong kilang thei pan a, zuatna khit ciangin ah zuihna thupi lailai hi maw kai ve. Zuan ta, Pa Pasian aw, ken nang um ing, hong muang ing na cih bang sem ding hi a cih khit tak ciang a sep takpi kul maw kai maw? Pasian in khat sanga tamzaw lungdamna ka deih hi ci-in ah amah i business bekbek panin zong mi tampi tak inn tuan khin ta hi. Business LCC tampi tak mate, LLC tampi tak phuan khin ta mate, tua pen khat sanga tamzaw lungdamna hi ziau. Tuate ama kisak theih nang khat zong om lo. Pasian na a sem hi ziau. Pasian in lungdam eite ama thupha pia hi ziau. Ama sep buaipih ding om nawn lo. Pasian thu mang ziau, sem ziau. A sepna zui-a Pasian in thuk kik mate. Hun tawp ni ciangin ah keiman kong thuk kik ding hi, na sepna tungtawn pan thuk kikna Pasian ka hi hi ci maw. Tua a sepna na hoihte, a sepna Pasian thu, a sepna tungtawn pan thuk kikna hi bek a, Ama i thangpaihna, mi a muhdahna, etsatna hang khawng tawh a thuhsak cih bang hi peuhmah lo in ah, Pasian nasepna a sepna zui-a a sepsak hi in ah, tua pen Pasian i thuhkikna hi. Tuni in ah Pasian thupha i san ni hi. Pasian minthang ta hen. Tuni in ah ei sungah zong tampi tak mate, i vai uh tampi tak a om mah bangin ah, zing hunte zong sushi buai a buai kei mate. Den mahmah a zong zial khin buai tak ang ta in, zing ciang zong zu sushi mah hi thapai den kei mate. Ahi zong hih pen i nuntakna bulpi hi mawk lo hiam maw? Hih pen bangci bangin ah len i hiam? Sushi sai nei vive hi uh teh. A nei vive teng, business mihau vive teng hi uh teh. Ahi hang bangci hauh na hiam? Hi mawk ai ve. Sum bangzah ngah na hiam cih sangah na business bangci kep na hiam? Pasian mai-ah a etlawm hiam cih pen tuni in ah Pa Mungte in ei mai-ah hong lak hi maw. Mite vang demnopna hi peuhmah lo in ah, ahi zongin ah kingiamkhiat kingkeng, thu bang gen ding le am khawng ci phot zen in ah lawmpa a cilgil lua hi mawk ai ve. Hi kingkeng hi mawk ai ve. Pasian nak lungdam ding dan. Bang a le, a phe zaizai a, a phat zaizai zong Pasian in deih mah napi in, ahi zong sepna bulphuh ngiat hi mawk ai maw. Siangsawn Pasian in pen sepkhiat gamtatna lo tawh upna pen a si hi a ci ngiat ahi mah banga, a pau se lo hanga a sepna pen nak tam lua kisa. Kawlgam ah a sepna, US ah a sepna hihte pen thupha ngah loh theih loh hi mawk ai maw. Amah zong kitel lo lai ding hi mawk ai ve. Thupha koi pan ngah mawk ding ka hia cici lai ding. Aman a hoih lohnate khong en en zaw lai ding hi lai ve. Ahi hang Pasian in a hoihnate na muhsak teitei in ah, a sepna tungtawn pan thupha ngahsak teitei hi cih maw. Tua hi in ah inntekte tungah amau neihna tung pan lungdampihna panin ah etteh ding tampi tak ngah ka hih man tuni nakpi takin lungdamna thu gen nuam ing. Tua hi in ah tuni Pasian thu tawh a kihanthotna tua zah ciang hisak ning, lungdam ing maw.